Anam addiyli dehqon ayal, yaşap kelgen, ikki belikide dünyani kötürüp, nisip bo'lmay armanları etiz bilen qozon beshida qo'ygan yoshliqini yuttirib. Anam dehqon ayal, ayal deyilib, ayalmagan ayal. Anam dehqon ayal, rahatga yetmez qo'li, qadamda bir to'sulsimi yo'li, hech kimdan, hech nimadan og'rinmas dili. Anam dehqon ayal, tatlıqqa emas, açıqqa ko'ngan ayal. Mushaqqatlar cheksi ishkini, qarshi olar tabassum qilib. Talaplari shuncha töven bo'lsimi, muhtojlikdan ketelmez qechib. Anam dehqon ayal, tamoq etidu, non yoqidu, suv tutudu, yoqidu uyning chiriqini yuragiga chetib. Anam dehqon ayal, g'amlari to'la, dardlari to'la, kamlari qachon to'la. Ziyolimu emas, dangdar shaxsmi emas, anam dehqon ayal. Buloq suyidek süzük yaşaydigan ayal. Konu bolsumu kiyimi, ko'nglida kiri yo'q. Yanchuqida qizil qog'oz bo'lmisimu, yaşaveradi ko'ngli to'q. Anam dehqon ayal, chachlari oqargan ayal. Qo'li qattiq, dili yumshoq, yuragidan muhabbat o'chmas. 70 baharni qo'ydi uzitib, yanala etizdan kirmas. Anam dehqon ayal, talmaydikan beliki, harmaydikan putlari. Onu ko'yganda jonivorlari sakrishar hayajonlanib. O chiqsa etizga, ziroatlar kular shotlanib. Güz dassab mangsi yo'llada, vaznidin ziminning qovurg'isi egilib, ketarmikin quyosh texmi qizirib. Anam dehqon ayal, qo'li qisqa, g'ayrati tugumas. Balam deydu, ukam deydu, xo'shnam deydu. Farzand desa o'rnidan turar das. Anam dehqon ayal, shuhratning emas, pul pichakning emas, mehnatning, muhabbatning, tabiatning onasi.